Informasi pertama di berita utama hari ini, saudara, hujan deras disertai angin kencang menerjang kawasan Stadion Pakansari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis siang. Akibatnya sejumlah pohon tumbang dan atap stadion berterbangan. Kencangnya angin membuat warga di sekitar stadion panik, berhamburan mencari tempat berlindung. Atap stadion berterbangan, beberapa pohon tumbang karena tersapu angin. Imbas angin kencang ini, saudara, sejumlah venue olahraga di Stadion Pakansari mengalami kerusakan. Petugas gabungan bergegas memindahkan batang pohon yang menutup jalan.